Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa kali ini aku mau mukbang atau makan ya. Oke, untuk mukbang kali ini saya punya Indomie goreng dan juga ada oseng kangkung dan juga nasi juga. Oke, nggak usah lama kita langsung santap, tapi sebelum santap kita berjalan baca doa dulu. Oh juga Indonesia Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana iman wa jannah wa jannah. Oke, doa sama-sama, mari kita makan. Saya pakai tangan ya. Kecau. Oke, nasi Indomie. Ini kangkung. Mantap.
Enak, nasinya kurang. Ngambil dulu. Hmm. Buka. Pengen apa? Habis ya? Oke guys, makannya udah habis. Oke, terima kasih yang sudah mengikuti channel aku dan sudah menonton videoku. Dan jangan lupa juga dibantu like, komen, dan share-nya. Sampai jumpa lagi di video mukbang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.